Azul, ansuf yis-wen, wansuf yis-went ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt nwen, tadwilt Isallen Ineggura, i d-yuɣalen ass-akini n wass n larebɛa 12 juillet 2023, s lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ akken nwulef ɣef 9 bac ad d-nawi isallen ineggura i d-nḥawec ass-akini di tamiwin yemxalafen n tɛawinin, les sources d'information i nesɛa. Lmezwir ad d-nawi kan ɣef terbaɛt n la JSK, terbaɛt la réserve, malheureusement, i ixesren ass-akini zdat n CRB. Donc, tlata yiswiyen ɣer ulac i texṣer, meɛna d tarbaɛt quand même i ixedmen yiwet, une saison seddaw leɛnaya n Rabaḥ Ben Ṣafi, texdem une saison d lɛali-tt, d acu ara d-nini, tessaweḍ akkagi, texdem, terbeḥ, akka d-tettwalim dakini, 14 temliliyin i terbeḥ, texdem setta les matchs nuls, u texṣer 10 temliliyin, akka d-tettwalim dihna. Tarbaɛt la réserve tewwi-d 53 yiswiyen, wwin-as-id 34 yiswiyen, une différence positive n 19 yiswiyen. Donc, ça, c'est positif, c'est positif, d tarbaɛt ara d-ifken, bien sûr, ixulaf, tarbaɛt senior deg useggas-nni i d-iteddun. Aṭas n lhedra i yettilin bac ilaq la JSK ad tefk l'occasion i les jeunes bac ad d-alin. Donc, imahat akkagi ad tebdu, akkagi la saison-agi ar zdat, imahat llan wid i mi ara fken l'occasion ad d-alin l'équipe senior. Donc, voilà s wacu i ara d-nebdu. Le reste, bien sûr, ad nuɣal ɣef temlilit i d-itteddun gar la JSK akked CRB, dihina di 20 août, d yiwet n temlilit anda yeffeɣ-d ass-akini l'arbitre ad tt-isselḥun, qqaren-as Yibrir, Ibrir, ad t-ɛiwnen Cellali, Belkasem akked Belxellaf. Voilà, Ibrir, yecba-yi-d Rebbi, tkuntestit terbaɛt n Larebɛa, tkuntestit, ur ẓriɣ ma lmatch iɛeddan neɣ lmatch-agi ar zdat i tkuntesti. Donc, d netta ara yesselḥun timlilit-akini. Acu kan, timlilit ara d-yilin gar la JSK akked CRB, akken teẓram dakini texṣer la JSK sin yiswiyen ɣer yiwen. Dihina ad tuɣal d yiwet n temlilit yesɛan azal meqqren, symbolique, xaṭer la JSK ad turar d le champion virtuel. Mazal officiellement, xas yeɛni il est virtuellement, akken qqaren, CRB d nettat i d champion, tezwar akk i tiyiḍ i nombre de points. Meɛna, donc, ad turar yid-s la JSK. Est-ce que la JSK ad texdem lmeǧhud-is bac ad d-terr ttar n temlilit i texṣer daki, xas yeɛni c'est sans intérêt, terbeḥ neɣ texṣer, c'est la même chose, hein. L'essentiel, la JSK tura teffeɣ-d, le maintien taswiɣit, donc ulac fell-as, ur tesɛi aɣbel deg waya, meɛna sur le plan de symbolique, d'ailleurs, nexdem di le titre n wass-akini, akka t-id-nxeyyer dakini, nenna-d la JSK face au champion virtuel CRB, une autre finale pour l'honneur. Eh oui, pour l'honneur, tamezwarut d lɛali, amer la JSK ad d-terr ttar n temlilit i texṣer dakini deg unnar umenzu n novembre, i temlilit n la phase aller. Texṣer, nniɣ-awen, sin yiswiyen ɣer yiwen zdat n CRB. Donc, ad d-terr ttar. Tis snat, ad d-tili dihina d asiga igi CRB ad as-fken le trophée de champion. Eh oui, ma yella terbeḥ la JSK, am wakken ula d nettat i les championnes. Donc voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ. C'est d